¿Alguna vez te has preguntado quién eres de verdad? No quién dice tu pasaporte, ni el apellido que figura en tus papeles. Me refiero a eso que vibra debajo de la piel, a la voz antigua que habita en tus huesos, a la historia silenciosa que se esconde en cada célula de tu cuerpo. Porque hay verdades que no están escritas en los libros, ni se enseñan en las escuelas. Verdades que solo pueden leerse en la sangre. Y esa sangre, tu sangre, tiene memoria. Una memoria más antigua que los imperios y más sabia que cualquier frontera. Cada ser humano lleva dentro una biblioteca invisible. Pero los mexicanos, en particular, llevamos un archivo que parece infinito. En cada hebra de nuestro ADN viven siglos de conquistas, resistencias, uniones imposibles y sueños inconclusos. Somos el resultado de 1000 historias que se cruzaron, se mezclaron y se transformaron. Durante generaciones, hemos intentado responder una misma pregunta. ¿Qué significa ser mexicano? Buscamos respuestas en los héroes que aparecen en los billetes, en los discursos de independencia, en las fiestas patrias y las canciones que todos sabemos de memoria. Pero la verdad no está solo ahí. Está más adentro. Está en el cuerpo, en la sangre, en la huella genética que nos recuerda de dónde venimos y qué caminos hemos recorrido para llegar hasta aquí. Porque el ADN no miente. Puede callar siglos, pero nunca olvida. Guarda el eco de los que nos precedieron, sus triunfos, sus miedos, sus luchas. Y en ese eco se esconde la verdadera identidad mexicana. Mucho antes de que el mundo conociera la palabra México, ya existía el alma mexicana. Una fuerza silenciosa que unía a los pueblos originarios desde los desiertos del norte hasta las selvas del sur. Eran pueblos distintos, sí, pero compartían una misma mirada, entendían que el hombre no era dueño de la tierra, sino parte de ella. Sabían escuchar al viento, leer las estrellas, hablar con las montañas y con el fuego. Esa conexión con la naturaleza, con los ciclos, con lo sagrado, no desapareció con el paso de los siglos. Permanece oculta en nuestra forma de mirar, de reír, de crear, de sobrevivir. En cada mexicano vive esa chispa ancestral, aunque muchas veces no la reconozcamos. Y luego llegó la historia que lo cambió todo. Barcos en el horizonte. Acero, pólvora, rezos. El choque de dos mundos que se miraron con miedo y con curiosidad. Lo que siguió no fue un simple encuentro, fue una transformación total. De esa colisión nació algo que nadie esperaba, una nueva identidad. Una mezcla de sangre y de espíritu, de dolor y de esperanza. El mestizaje no fue un accidente, fue el principio de lo que hoy llamamos México. Por eso, cuando decimos que somos mestizos, no hablamos solo de una mezcla biológica. Hablamos de una fusión cultural, espiritual y emocional. Somos el resultado de la unión de lo que parecía irreconciliable, la ciencia y la fe, el acero y el maíz, el pasado y el futuro. El ADN mexicano es la prueba viviente de que las civilizaciones no desaparecen, se transforman. Que la historia no termina en una derrota, sino que se reescribe en la sangre de los que sobreviven. Y tal vez ahí está nuestra verdadera fuerza, en la mezcla, en la contradicción, en la complejidad. Porque México nunca fue un solo color, ni una sola voz, ni una sola historia. México es todos los tonos que existen entre el amanecer y la noche. México es contradicción y armonía, herida y sanación, pasado y promesa. Así que la pregunta no es solo de dónde venimos, sino cuánto de esa historia vive aún dentro de nosotros. Porque en cada mexicano palpita una verdad que el tiempo no ha podido borrar. Somos descendientes de aquellos que miraron el cielo con los pies en la tierra y que, aún en el silencio, siguieron creando. Para entender quiénes somos, hay que regresar al principio. No al que cuentan los libros, sino al que está grabado en la memoria del planeta. Miles de años antes de la llegada de los conquistadores, estas tierras ya estaban llenas de vida. Pueblos que hablaban con el trueno, que sembraban maíz bajo las fases de la luna, que creían que el universo respiraba junto con ellos. Los olmecas levantaron cabezas de piedra tan grandes como sus sueños. Los zapotecas inventaron calendarios para conversar con el tiempo. Los mayas dibujaron el cosmos sobre templos que aún desafían la gravedad. Y los mexicas, desde el centro del lago, levantaron una ciudad que parecía flotar entre el cielo y el agua.
De ellos heredamos más que ruinas, heredamos su manera de entender la vida. Esa primera raíz corre por nuestras venas, aunque el ruido moderno la oculte. Porque el ADN es un archivo que nunca se borra. Luego vino el quiebre. El siglo XVI abrió un nuevo capítulo cuando el horizonte se llenó de velas blancas. Los barcos trajeron lenguas desconocidas, enfermedades, dioses nuevos y una ambición que incendió los continentes. El encuentro entre América y Europa fue tan brutal como inevitable. Y sin embargo, de ese caos nació algo inesperado, la mezcla. Una mezcla que, en lugar de borrar, creó. Las mujeres indígenas, portadoras de linajes milenarios, se convirtieron sin quererlo en las madres del nuevo mundo. En sus vientres se unieron dos sangres, dos visiones, dos historias que parecían imposibles de conciliar. De ellas nacieron los primeros mestizos, hijos del maíz y del hierro, del canto y del rezo. Y desde entonces, el mestizaje se convirtió en el pulso de México. Los científicos actuales pueden medirlo en porcentajes: 65% de herencia indígena, 30% europea y 5% africana. Pero los números no alcanzan a describir lo que realmente somos. Porque en cada región, en cada rostro, el ADN cuenta una versión distinta de la misma historia. En el norte, la herencia europea dejó ojos claros y apellidos extranjeros. En el sur, la sangre maya y zapoteca sigue marcando el paso del tiempo. En el Golfo, la raíz africana resuena en los tambores, en la música, en la alegría que no se rinde. Y en el centro, en el corazón de México, todo se mezcla, todo convive, todo late. El ADN mexicano es un mosaico que cambia según la luz. No hay pureza posible, solo mezcla, movimiento y evolución. Y eso es lo que nos hace únicos. Porque el mestizaje no fue una derrota, fue una respuesta. Una manera de sobrevivir al dolor, de reinventarse entre las ruinas. En medio de la violencia, de la imposición y del silencio, surgió algo que no estaba planeado: la resistencia cultural. El idioma impuesto se volvió poesía popular. La religión extranjera se mezcló con los dioses antiguos y creó santos con rostro moreno. Las heridas se transformaron en arte. La tristeza se hizo canción. Cada generación añadió una capa más al ADN. Y lo que alguna vez fue mezcla, hoy es identidad. Porque la identidad mexicana no nació en los palacios ni en los templos, nació en las calles, en los mercados, en los campos, en las manos que trabajan desde el amanecer. El mestizaje, más que una palabra, es un acto de rebeldía. Una manera de decirle al mundo que de lo roto puede brotar lo nuevo. Que de la oscuridad puede surgir belleza. Y que la sangre, aunque la intenten dividir, siempre encuentra el modo de unirse. Nuestro ADN no miente. Puede permanecer oculto durante siglos, pero cuando se revela, muestra quiénes fuimos, quiénes somos y quiénes podemos llegar a ser. Cada célula es una carta escrita por los antepasados. Y en esas cartas se leen las victorias y las derrotas, los silencios y los gritos. Porque la historia de México no se cuenta solo con fechas, se cuenta con sangre, con memoria, con esperanza. Somos hijos del maíz y del hierro, del sol y del acero. Heredamos la mirada del indígena que observaba el cielo y el pulso del navegante que cruzó mares desconocidos. Llevamos en el alma la fe impuesta y la espiritualidad que se negó a morir. Somos herederos de lo imposible. El mexicano no es una raza, es una travesía. Un camino que empezó hace miles de años y que aún sigue andando. Y en cada paso, la historia se reescribe. Porque ser mexicano no es una etiqueta, es un proceso que nunca termina. Nuestro ADN enseña una verdad poderosa: la pureza es una ilusión, la mezcla es destino. Y esa mezcla no debilita, al contrario, nos hace eternos. De lo roto nació lo nuevo. De la pérdida, la creación. De la diversidad, la unidad. Mira a tu alrededor. En la piel morena del campesino, en los ojos verdes del norte, en el cabello rizado del Caribe, en los rostros indígenas del sur. Todos distintos. Todos necesarios. Todos parte de una misma raíz. Ahí está la verdadera independencia, en reconocernos en el otro. En entender que somos muchos y uno al mismo tiempo.
Que la historia que llevamos no es peso, sino herencia. Así que la próxima vez que te mires al espejo, recuerda. Dentro de ti habita un continente entero. Tu voz viene de 1000 lenguas, tu corazón late con tambores antiguos, tu mirada lleva el reflejo de quienes soñaron con un mundo mejor. Eres la suma de todos los que vinieron antes. Eres la historia que no se rinde. Eres el futuro que ya está naciendo en la sangre. Y entonces pregúntate. ¿Somos solo el resultado del pasado? ¿O somos la promesa de una historia que aún está por escribirse dentro de nosotros?